Madamsong, jotono sarik dibor kaham. Belai tungmani, belai tungmani, mane chini yang khe current bo kwrwi. O jora belai kutung. Haini bagwi norok ani background o ta nahardi. Hingke chwng tini kok obono salainai, ang norokno samani tongo. Chini Paritosh Debbarmano twiwi chwng kisa kok salainai hinwi samani. Ang obono twiwi tini kok sanai kisa norok bai. Poila norok omo swkang nai naidi. Aro election paiwi election ni jeta result omo out wngmani yagulo Tipra Motha 24 ta twiwi kwplai wngkha, BJP charta. A jaga bo bini Facebook o kokhe phai bo typing khai khai khwnwi upload khlai khlai rwo. Jitio hinwi bo aswk ta tongthok di, hario hinwi bo kha ta bai di hinwi sao. Hingkhe aro ang bono sungnani muchungma khe bayapsong omo se. Je jorao chini dara Paritosh chini da hinai na ani hinai, norok to chini hi accept khaiglak, ang ani no hinchenai. Ani dara Paritosh. Wa, bo mwsama norok nai naidi hi. Amo amsuk khe danger khe mwsajak, amsuk danger khe mwsajak tei sanani hamliya hai se. Bo sawi mano, ano kwbangma borok mobile chagwi tongo. Ang obo social media viral wngnani chance tongo. Amsuk khe mwsakha, amsuk khe mwsakha, sanani hamliya hai se, kebo mwsanai kwrwi. Ang khe bono aswk mwsana rwngya na hinwi tongo. Amsuk khe mwsakha bo. Je jorao Bipin nomination rinani thango, Demsara Kuchusara bwchanai Bipin GS. Bo vote kisisa no manwi harinai Bipin ta, norok sini khna bwle. 9000 si kali maliya abo. 9000 si kaliya vote bini. Bo harika. Bono jiti rinani bagwi nomination rina thanglaio borok. Bo gari bo se phailiya. Gari wngjakliya bo. Gari chikon bini bagwi. Bo boro ma phaikha hinkhe ngo se ma phaisio JCB. O JCB o bo mwsajak. Obo birat bini mwsamani. Hinkhe nwng khai tongthogwi mano. Nwng harimani yagulo bo se nwng Facebook o phai lupa lupa khe post khai tongo. Nwng khai nomination rina phuru si nwng amsuk khe mwsai mano hinkha hinkhe, dozer saka je, JCB saka baharoi. Nini BJP ni bagwi nwng camping khai phuru, nwng amsuk lama kotorma nwng saichung rok nawi paikha hai se. Nini mwsamani tal yak rok nangkha hinkhe borok se thwi thang baikha omo lengwi. Nwng khe amsuk khe baharoi tongthogwi mwsai mano hinkha hinkhe, bui jitimani yagulo bui baharoi tongthokmani nini tamo se jealous wngjak kha sano. He? Nwng khai jitiya swkang se nwng aswk danger khe mwsai phunukha, nwng jitimani pore hinkhe nwng tamo khai jani mwsa kamo bo God kaisa sai mano. Hinkhe nwng tamo bui mwsamani nwng tamo aswk jealous nangjak kha? Tamo jealous nangjak kha? Amsuk khe tight norok Demsara Kuchusara no harinani bagwi Mary bai kwnwi norok amsuk khe tight chabi, Bipin ni chabi hai khe norok samung tangkha. Norok no ba borok hamjaknai se kwrwi bwlasa, phang phang nukha bwle chwng. Norok no ba borok sungnai se kwrwi khe hai se. Borok ba public tabukni dino o agini brain twi tongliya hai se. Norok thangwi kok sawi khe ba, au, au hinai no. Rang le rikha kintu norok na mar khai. Khambo da da bai rang le mar khai rikha. Chini public rok bo rang le chakha thik khe na borok thani. Bipin ni thani, Paritosh ni thani, Mary ni thani rang le chakha norok bo thik khai. Kintu chupchap anaroso togoi ses. Bipin oi sibino. Thuya sak bo tabuk Dhirendra ni aro ang bachanani hinkhe bo otwi hin khna khe bo thor thor se kuluinai hai se tabuk khai. Dhirendra hin mung khna khe bo thor thor bo Dhiren wngkha hin se ma sungano bo tabuk. Amsuk mar tokha harika bo. Hinkhe abo norokni actually abo public ni si, public ni phan si abo. Demsora Kochusora ni public rokni phan si phunugwi rikha hai si. Komla Sagor ni phainai borokno phunugwi rikha. Demsora Kochusora tamni hin bobo tabuk kaham khai nuklangkha hai se. Bo thwiyasak tei Dhiren bai panga naliya bo. Mane rajniti ni sonnas nanani hinmani abo to naya kho tabuk bo gurijak nugo. Mukhang kotorma khe phulijak, bohok kotorma petutu khai. Yang waisa yang waisa khata kolom najak tei tabuk khe mask rok bo thepajak tei. Mukhang phunukna lachijak kha saimaliya khoroksa Tripura ni state GS. Kom kok, chikon kok ya abo. Harimani khe sobse ekdom baje kha harikha hai se. Khotom. Hinkhe bo bahai khe aswk kok kotor kotor samani mukhang twi to guri maya mask phano ma thepanai hai khe ma gurikha. Hinkhe aro no phang phang sawi mankha Paritosh Debbarma, Mary Debbarma, norokno borok busu hamjak, norokno borok busu chajak. Aro phang phang chwng nugwi mankha Demsora Kochusora o. Chwng miya o nugwi mankha chini bura topi thangmani haino hai phaiphiyokha. Belai lachima singcha hai se. Borokni nojor, borokni mokolo norok tei kaham mokol bai na naisikjak sino. Chini bai no, bai Mary. IPFT khlaikha, IPFT ni phaikha. Motha o, Motha ni thangkha teisa BJP o. BJP phaiphuru tabuk khai tamo wngkha, baba jega thulu. Lob, lob, paithakmung kwrwi. Bo khai seat ni bo lob, rang ni bo lob. Seat ni bo lob, rang ni bo lob. Tender sender nango. Basi tongna nangnai. Seat man thangkha hwnkhe, jiti thangkha hwnkhe, onek kichu khai manai, obo kwbangma chinta. Hai se. Tini se Paritosh Debbarma bo bini naharmung aboni bagwi no. Bo mwsamani karon hinkhe hai election o ticket maya phano bono MDC manani hin sajak wngna. Nono MDC ri rinai. Hinkhe ba tongthokjak kha, hinkhe ba kwrwi khe to mwsa sukha to. Marok takha mwsa kha hai se. Ta obono o jora ang muitu mano. Kwbangma borok amsuk dophani bagwi samung tangwi tongphuru hinkhe dophano twi amsuk kaham kaham kok sao. Te sanani motoya hai se amsuk kaham kok sao. Tini rang puisa namani yagulo hinkhe o BJP thangmani yagulo hinkhe o je kaham sawi thangmani aro thangkha hinkhe o kahamno se hamya sana bagwi sawi tonglai. Sawi tonglaio. Lob ni bagwi, rang ni lob ni bagwi. Tini borokno borok respect rio, borom rio, dara, bai, yong, dadu, kaka hinwi kwbangma borok respect rio hai se. Phiya ba borokni tongmung oste oste bui joto sai mano. Bini background bahai tamo, bo boroni phai, bo tamo hamjak kuk bisi, abo borok joto sai man bai khe hai se. Borok norokno tei bisas chaliya, poito chaliya. Bisas chaliya, poito chaliya hai se. Norok to tabuk BJP o tongwi tong phano 2028 o thangwi norok ticket mano hinwi ta uansukdi. Je chwng 2028 ni bagwi chwng tiyar o tongo tabuk. Tiyar o tongo, abo ta uansukdi. Tamo hinkhe borokni se kwcham kwcham kwbangma committee tongo, team. Samung tangwi phainai. O kwcham kwcham rok hinkhe kotor ni kok ma khwnao bwle. Je kotor rok samani hai kheno ma tongo bwle. E kwtal phainai rok rigana chwng tei se capture khai borokni thani vote naharnani. Borokni borokno sotonani. Hinai khali je phainai Anantono rio, Sodagarno rio, Rajeshno rio. Ticket. O kwcham tongnai rok to ses, bokhorok kharap chajak. Aboni bagwi ta bibad wngwi tongo ta. Biplab Debni team bai Manik Sahani team. Aboni bagwi ta Manik Sahano neslejak tongo, jolijak tongo ta. Hinkhe norok o jaga ta uansuk sidi, chwng o 28 o thangwi chwngno ticket rinai. Demsora Kochusora o Mary no rinai. Surma o ta Surma o. Manani hin ta uansuk di. Manliya tei norok. Norokni taisa haino hai Motha o phaikha hinkhe ba. Norok agini sukte respect to maliya, agini sukte ijjat to maliya. Hai phano borok bai sungjaganw kisa kuchu, bai kaham de tong hwnwi, dara kaham de tong hwnwi. Omsuk si. Tabo Ananto Bura phaikha. Agi joto bono respect rwo, tabo bo respect ma da mano bo aswk. Phaikha phaikha kaham kok. Tongdi tano. Kaisa kusu phai sung phai yong bahai bo maida chakha hinwi. Omono onek kotor kok hai se. Obo hai hinkhe no tabuk norokni paijak singer kwtal norok launch khaimani. Selakdi, selakdi, ADC hapang selaknai hin sanai. Obo chini Sir Robindra sama hinkha ta. Selakdi, selakdi tabuk. Obono karwi tei kusta kwrwi. Obono karwi tei kusta kwrwi. Ano to jolijago norok, ang sawi mano. Jolijak tongdi, ang khai sanai, hai se. Ang khai sanai. Norok jolijakma bai tei kusta wngya. Norok jesa phano wngwi tongdi, obo ani naithai kwrwi. Karon norok sajaknani tongmung se. Sajaknani tongmung se. Kwbangma neta rokno paikha BJP rokbo. MLA rokno paibaikha. O, EM rokno paibaikha. Kwbangma TWF ni GS tamo tamo paibaikha. Paibaikha. Phiyaba norokni o rangni dapot, rang tongo hinwi norok o neta rokno to pai twlangkha. Norok public no paida mankha. Abo kaisa muitu khai naila. Bo public no norok pai mankha. Phunukdi do, pai maliya norok. Public no pai manani khomota kwrwi kha norok thani. Bui neta paijak wng sakha public ni bukhugo tamo phaiba, Tiprasa rok ni bukhugo. Ei thangkha kaham kha, thangthuk, thangthuk, thangthuk nangya se hinsa o. Ang khai o nangya, nangya, nangya hinwi je jora o public saphuru ang khai hin tong ta. Wah, amsuk no confident thangna kha thangthuk jodi hari thangai chung. Ang uansuk man ta bo. Wah, amsuk confident thangkhai thangkha, thangthuk. Wanaya hin samani, ang khai hin tongo, asuk confident. Nai nai male, 17 tarikh o, o je thangna kha thangthuk hin sanai rok, borokni confident o dino khe ang nukha ta. Wah, Tiprasa rok asuk confident, hai se. Agini Tiprasa kwrwi khe hino ang aboni bagwi no ekdom yak o hai khaiya kheno hambai ma rikha hai se. Hambai ma rikha. Tiprasa rokni o confident no nugwi. Omo hai confident no nango hai se. Abo hai confident no nango Tiprasa rok tabuk. 2028 o chini Bubagra no chwng CM sanamnani hai se. Abo baksa ni bagwi natok hai wngwi mano. Baksa borok mwnwi mano, "Ai, Bubagra no CM khlai maya tong, Tiprasa da, Tripura rajyo no dokhol khai maya tong, Bidhan Sabha o." Bidhan Sabha o hinkhe ADC o borok tabuk chiti tongkha, 24 ta. Hai phano Bidhan Sabha o ADC haiya, phaimana kwrwi. Baksa khe to comedy wngwi tongna. Phiya ba nwng jeta uansuk ya, nwng jeta uansuk ya, abono true wngnai hai se. Karon chini mind, nini mind bai Bubagrani mind onek different tongo. Nwng jeta uansukjak ya abo Bubagra khlai mano hai se. Election ni swkang no Bubagra chirigwi sai tong bwle, chwng 24 ta seat ADC o kwplai wngwi phainai hinwi. Bubagra ni kok nana nangkha. Raja ni thwi bujidi, bobo khoroksa raja. Tabuk rajtontro ya, gonotontro, tabuk sotto jug ya. Hai phano Bubagrani samani nango. Bujidi, Bubagrani samani nango. Hinkhe ang obono sana muchungo, norok tabuk uansugwi naidi je Bubagrani mayano, Bubagrani sakolom tolao tongwi tongmani yagulo Bubagrano kagwi thangnairok. Norok tabuk uansugwi naidi, norok bo sakolomo tongwi tong. Bwskango norokni upai tamo? Bwskango norokni step tamo? Norok kaham khe uansuk di hai se, tabuk bo jora tong. Tini norokni uansukmung kaham hinkhe hinkhe, norokni naisikmani kaham hinkhe hinkhe, norokni o lup sup norokni sago kwrwi hinkhe hinkhe tini ang Sumen Debbarma bo norokni bagwi video swnam tongna nangya. Video swnam tongna nangya. Tamoni bagwi hinkhe chini Bubagrani against hinkhe chwng Tiprasano bo against. Hinkhe chini Bubagrano kebengnai mane chwngno kebengnai. Hingke chwngno kebengnai rokno hinkhe chwngbo siringkhe naisigwi siringkhe tongya hai se. Siringkhe tongya chwng Tiprasa rok, chwng sanai. Aboni bagwi tini norokni bagwi o video ma swnam hai se. Chwng kebo hamya sa sakamo bayapsong norok sala. Borokni jodi uansukmani thik hinkhe, borok amsukno kaham Tiprasano dophano hamjaknai borok rok hinkhe, chwng borokno tini bad comment rina naina nangkhamo. Borokno chwng jolina nangkhamo. Chwng borokno naisalanani nara nangkhamo, nangla khamo. Tamni bagwi hinkhe rangni lub, dhokya, dhoka rikha, bubagrani muktwi khiklaikha, aboni bagwi chwng joli bwle. Hinkhe Mary Debbarma bo ani 1 taka chaya, ang bo Mary Debbarma ni chaya. Paritosh Debbarma bo ani 1 taka chaya, bo bo ani 1 taka chaya, ang bo bini 1 taka chaya. Hingke chwng tani haikhe masa, tani bagwi hingke chwng kha nango, chini bubagrani mokolni muktwi khiklaimani hai se. Aboni bagwi tini borokni bagwi kok ma sao. Tei upai kwrwi, bubagrani saklom tolao tongwi maya hinkhe tei tongnani jaga kwrwi. Ang miya bo Onontono o kokno sao. Bubagrani hamjakmano yachagwi tongwi maya hinkhe duniyani tei kuno hamjakmani norok yachak maya hai se. Bubagra je hamjago norokno, bubagra je hamjago chwngno, amsuk nwng nafrat ka dukan khulege to bubagra pyar ka dukan khulo. Chinta khai naidi, uansugwi naidi. Amsuk hamjakmani norokno riwi tongo. Amsuk hamjakma riwi tongmani bisingo se tini o mothano swbainani bagwi amsuk plan khaikha norok. Amsuk chesta. Amsuk chesta. Amsuk kai planning khai phano si norok mothano swbai maliya bwle. Tamokhe norokni je chwng onek phan gwnang hinwi norok sak sakno uansugwi tongmani, public chini capture hinwi uansugwi tongmani, o public no norokno o 12 tarigo thapra mang, thapra mang riwi 17 tarigo out khai ri rokha. Tabuk khai sawi mankha norok khangraini bokhong hai se. Khali kusta kwrwi nongthani. Abono bubagrani sakolom tola phaidi. Respect mannai, borom mannai, mukhang bo teisa chungnai hai se. Mukhang teisa chungnai. O wanjwi rokni tola tongoi, buini rule bai tongoi norok kusta khlai mana kwrwi. Kusta khlai mana kwrwi. Obo norokno hamjagoi tabuk bo request khai tongmani kok se. Omo hai khe request khai khe omo ta uansuk de chwng kwrwi hinkhe tahani bagwi chwng aswk important dui norok phaidi phaidi hin sai tong sa hwnna, ehe. Omo hai uansuk khe norokni bul hai se. Ang thaijingo sawi phaikha sak sakno aswk kotor ta uansuk di. Tini nor phaidi hinmani karon hinkhe norok Tiprasa bujidi. Norok Tiprasa, buini jaga thangoi thungjak tongmani chwng nugoi maya hai se. Norok Tiprasa. Phaidi, Tiprasani bagwi kok sa phaidi. Bubagra nakar khe Tiprasa rokbo nakarnai. Phiyaba o Tiprasa rok thani poila o norok je number ajikha, je borom ajikha, o borom tei manglak. Kisa le kom wngnai. Bujidi. Hai phano phaidi. O Bipin kwbangma swrwngkha, bubagrani tongmungno copy khaikha, public khoroksa malai khe kheno yakung rom romwi khulum tiro, kwbak tiro, motom su tiro, nwng jesuk phano copy khai tongdi, hai phano bubagrani bwkha hai manglak, bubagrani bwkha hai wng manglak, ani kok abo se. Hingkhe paithak ang obono sanai, 24 jona je jitinai rok, obono borokno request obo khai paithago. Je borok bai norok malai je kok sawi phaikha, kok riwi phaikha, jeta kok riwi phaimani o samungno norok success khainani wngthung. Ani thani khe ani torof theke request obo, ani baithangni wngwi request. Wansa rok bai gana gini tongmani bagwi khali wansa kok mix wngo do. Norok baksa khe chajak kwlaijak nana wansa kok mix wngo hinwi. Hinkhe aboni bagwi ani personal ni wngwi norokno request khaio. Borokno je kok rwui phaimani, je jaga lama hamya norok election ni swkang nugui phaimani, je jaga bridge hamya nugwi phaimani, je jaga twi kwrwi nugwi phaimani, o jaga rokno norok fulfill khainani bagwi ang norokno request khainai. Tei bwskango sabo EM wngnai, sabo CM wngnai, obono twiwi jate social media o kok da bangthung. Ang EM manya, ang BJP thangnai, thangdi, thangdi hinwi sa chanai, public khe haino hai sanai, thangdi hinwi. Amo hai rok jate tangthung. Obo wnglak hai ma tongo ang. Tabuk je chwng candidates, je chwng MDC kwtal je manmani, aro uneducated khoroksa phano kwrwi hai se. Jotono motamuti educated person mang. Kebo aswk ang omo hai maya, omo hai maya hinwi social media phai baharnai borok nukjakya chini mokolo hai se. Chwng poito khlaio da abo. Hingke jate amo hai rok tangthung. Je bubagra decision khlai rimani, abono accept khlai di, arono samung tang di. Arono samung tang di hai se. Ang EM mana nango, ang EM maya khai wngya, abai hwnwi bejal tang lai thung. Ang CM wngna nango, ang CM wngya khai wngya, abai hwnwi jate kok ta kathung. Omo se bisi paithago. Norok bo ang hai da uansuk, norok comment khai mano bai absong. Hingke hambai norokno paithak jora ani video kwrwngwi tongmani bagwi. Malai nono norok bai next video o. Hingke ani channel kwtal wngwi tongkha hingke ani video no norok paithak jora nai tongkha hingke ani channel no subscribe khainani ta pokdi, subscribe ni bisingtwi norok ano chubai mano. Hambai.